se vaya de lado a lado, señor. Vámonos todos haciendo desmadre de lado a lado, güey. Chin, chin, el que no saque, güey. ¿Sabes el movimiento Atlántida? Sonido famoso. Para todos los niños Latinoboys, para ese famoso Coco, ese pollo, bienvenidos. Compañeros de la noche, hasta
Y mi gente desastrosa, escándalo. Pura banda Clásica se quedó esta noche. Pequeños fanáticos, bienvenidos. Esta es la música Atlantida para ti. Disfrútala, muévelo, suéltalo. Mitt ämne sen skakar. Vad är det som är på gång? Jag ser ett fönster. Y quiero que le den movimiento. ¡Arriba! ¡Discos espacios! Y todos los morros camineros. Angelitos de la noche. Esos panchos de la 13. Todos dicen. ¿Cómo? ¡Escucho! ¡Escucho! Para toda la banda burra, Santa María del Llano, y toda CNK, ese conejo, es el grifo, el perro, el cacho. Vamos a cantar otro ratito, ya que todavía falta sonido famoso. Y sí, se quedó Barrios. Ayúdame, dice. Hay veces que no tengo ganas de verte, Porque nos vamos a ir hasta las 4 de la mañana. quiero ni tocarte. Sí, todavía cantas, ¿eh? Y quiero que me regales un aplauso bien fuerte para el señor Santiago, que se nos adelantó en el camino. Regálame un grito para el señor Santiago, que se nos adelantó. 1, 2, 3. ¡Sí, señor! Sin embargo, seguimos trabajando con gusto para todos ustedes, ¿eh? De parte del señor Héctor Valdés. ¡Sí, señor! Saludos al señor Santiago hasta donde esté. ¡Muévelo! Para todos los pequeños y palocos, vive con Atlantida, gracias. Y toda la banda burra, Santa María del Llano. Hola,